ais sa chistin agus beidh muid ag déanamh arán banana. Tá muid chun é a chur san oigheann ag teocht 170. Mar sin téigh anois agus cuir d'oigheann suas go dtí 170. Ansin caithfimid ár lámha a ní. Anois is é sin déanta agaibh, tá mé chun taispeáint daoibh cad a bheidh de dhíth orainn don oideas seo. 250 gram de plúr, 150 gram de siúcra mín, 2 taespúnóg de phúdar bácála, gráinnín salainn, 2 ubh, 100 gram de im, 100 gram de sabhdánaigh, Taespúnóg de úscra vanilla agus 4 bananaí. Is iad seo na huirlisí cócaireachta a bheidh ag teastáil uainn. Stán bácála, scian maol, forc, taespúnóg, spúnóg adhmaid, brúiteoir prátaí agus babhla mór. Cuir an plúr isteach sa bhabhla mór. Ansin an siúcra. Agus gráinnín de salann. Anois tá muid chun 2 spúnóg den phúdar bácála a chur isteach. 1 agus 2. Leis an spúnóg adhmaid, measc gach rud le chéile. Anois, go cúramach agus ag úsáid scian maol, gearr an t-im suas i bpíosaí beaga agus cuir isteach sa bhabhla é. Ansin le do mhéara cuimil isteach é, go dtí go mbíonn cuma gainimh air. Bain na bananaí óna gcraiceann. Mar a fheiceann sibh, tá mé ag úsáid cúpla bananaí aibí a bhí agam. Ní dhéanann sé aon difríocht má tá siad ag éirí donn nó dubh. Ná úsáid bananaí a bhfuil ró-úr nó a bhfuil glas, mar beidh siad ró-chrua agus ní bheidh blas milis acu. Anois tá muid chun taespúnóg de úscra fanaile a chur isteach leis na huibheacha. Le forc, measc le chéile iad. Ansin, leis an mbrúiteoir prátaí, déan brúitín de na bananaí. Anois caith na huibheacha isteach leis na bananaí agus measc gach rud le chéile le forc. Nuair atá sé sin déanta, déan poll sna hábhair tirim agus cuir na hábhair fliucha isteach ann. Agus an comhábhar deireanach, na sabhdánaigh. Leis an spúnóg adhmaid, measc na comhábhair ar fad le chéile. Anois caithfimid im a chur ar taobhanna an stáin bácála, ionas nach ngreamaíonn an t-arán dó. Táimse ag úsáid im, ach d'fhéadfá ola a úsáid freisin. Cuir amach an meascán isteach sa stán bácála. Agus le cúl an spúnóg, leath amach é. Ansin ag úsáid scian maol, déan líne sa lár. Anois isteach san oigheann leis ar feadh uair a chloig. Nuair a thagann sé amach as an oigheann, faigh trádaire mar seo nó fiú pláta agus cas bun os cionn é go cúramach. Anois tá an t-arán réidh. Rinne sibh jab iontach inniu. Tá súil agam go mbaineann sibh sult as agus is fearr é a ithe le beagáinín im, go háirithe nuair atá sé fós te. Slán go fóill agus feicfidh mé ar an Aoine sibh.